أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ай лераме вежарий, ай лераме йижарий. Тахана АллахӀан пурбанца дуьйцур ду вай, ислам динехь мегар дуй йоӀе телефон тоха, йоӀана свидание ваха. Ӏелам-наха аьлла цунна жоп луш: йоӀе телефон тоха мегар ду, йоӀана свидание ваха мегар ду, нагахь санна цара ларбеш балахь хӀокху ислам дино хӀиттийна болу бехкамаш. Нагахь санна цара и бехкамаш ларбеш бацахь, хьарам хир ду иза, боху Ӏелам-наха, мегар дац иза. ТӀаккха, лераме вежарий, вайна довза ца дезара уьш хӀун бехкамаш бу? Вайна хаа ца дезара уьш хӀун бехкамаш бу вай ларбан безаш берш? ВаллахӀил-Ӏазим, и бехкамаш вай лар ца бар бен, и бехкамаш вайна ца бовзар бен кхин бахьана ма дац таханлера эрчалла а, боьхалла а, и ойхьазалла вайна юкъахь яржар. Оцу фитнах вай лардеш, вайна билгалдина Ӏелам-наха вай ларбан безарш хӀун бехкамаш бу. Ӏелам-наха боху: нагахь санна къонах валахь цхьа йоӀ яло лууш, цо уггар хьалха дан дезарг хӀун ду? Ша оцу йоӀе вистхилале хьалха, ша оцу йоӀе телефон тохале хьалха, ша оцу йоӀана свидание вахале хьалха, оцу йоӀа цӀахь болчаьрца, оьрсийн маттахь аьлча, договориться дан деза цо. Оцу йоӀа цӀахь болчарна хаийта деза цо, ша оцу йоӀе вистхила лууш хилар, иза ялорхьама. Цул тӀаьхьа оцу йоӀа цӀахь берш реза хиллехь, и йоӀ реза елахь, церан барт хилла баьлла балахь, хӀокху кӀанта хӀара йоӀ ялор ю, хӀара йоӀ хӀокху кӀанте йогӀур ю аьлла, церан барт хилла баьллачул тӀаьхьа мегар ду, боху Ӏелам-наха, цара шайн тӀедогӀур долу дахар дийцаре дан. Делахь, хезаш хила деза оцу йоӀа махьрамана хӀокхара дуьйцуш дерг. Нагахь санна уьш интернет чохь яздеш балахь, гуш хила деза оцу йоӀа махьрамана цара дуьйцург. Цара яздеш дерг гуш хила деза. Нагахь санна телефонехула я арахь свиданехь лаьтташ цара дуьйцуш далахь иза, хезаш хила деза оцу йоӀа махьрамана цара дуьйцург. ЙоӀа махьрам мила ву? Да, деваша, ваша. Лаххарчу барамехь аьлча, оцу йоӀа нана, дейиша, ненайиша, я нус, я йиша. Кхин цхьа а царна улле хӀотто вацахь, оцу йоӀа доттагӀа хилла, цхьа уллехь хила веза царна. Цхьалха бийлар хьарам ду царна, къайлаха болу безам бац ислам динехь. Махьрам хӀунда хила веза йоӀана уллехь? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла дера: цхьа а бусулба стаг, зуда а цхьалха дер ма дац цхьана меттехь, цхьана чоь чохь, цаьрца кхоалгӀа шайтӀа долуш бен, церан даг чу вон ойланаш а туьйсуш, царна вон хӀумаш дага а доуьйтуш, тӀаккха уьш тила а бала, цул тӀаьхьа уьш дакъаза бовла. АллахӀа лардойла вай. Лераме вежарий, баккъала а вай лелориг серьёзно хӀума далахь, вай лелориг берий ловзар дацахь, баккъала а и йоӀ йовза вай лууш далахь, йитарх ларлуш и йоӀ ша ялийначул тӀаьхьа, шайн юкъа доьзал кхолабеллачул тӀаьхьа цхьа хӀума дика а ца хетта, я цхьа хӀума нийса а ца хетта, уьш дӀасакъастарх ларлуш, хьалхе дуьйна шайн вовшийн амал йовзархьама, вовшийн характер муха ю хаархьама, цара иза дуьйцуш далахь, тӀаккха мегар ду-кх, боху Ӏелам-наха, и бехкамаш ларбеш, цара шайн тӀедогӀур долу дахар дийцаре дан. Нагахь санна къонах свидание ваханехь, и йоӀ гархьама, цуьнга вистхилархьама, оцу йоӀана тӀехь хила деза шуна форд хьиджаб духар. Ши куьг, юьхь йоцург дерриге дегӀ оцу йоӀа дӀахьулдина хила деза шуна. ХӀай сан лераме бусулба йиша, хьуна хьарам ду хьуна, хьайна тӀе духий а тоьхна, аз хьайн долчул а кӀаддина, кечдина, оцу кӀанте йоьлуш, къежаш хабар дийцар. ХӀай сан лераме бусулба ваша, хьуна хьарам ду хьуна, нагахь санна хьуна свидание еана йолу йоӀ, коьртахь хӀума а йоцуш, ах ерзана а яьлла, меш оккхийна маймал санна ара а яьлла хьуна свидание еанехь. ВаллахӀи, сан ваша, хьуна хьарам хир ду хьуна цуьнца латтар, цуьнга хьежар, цуьнца хабар дийцар. И бехкам бу шуна, лераме вежарий. Уггар хьалха къонахчун нийят хила деза и йоӀ яло лууш, хьо цуьнга вистхуьлуш валахь. Цул тӀаьхьа оцу йоӀа цӀахь болчарна хууш хила деза. Договориться дина хила деза. Реза хилла хила беза, барт хилла хила беза церан. Цул тӀаьхьа аша дуьйцург хезаш хила деза оцу йоӀан махьраман. ТӀаккха уьш арахь свиданехь лаьтташ балахь, йоӀана тӀехь хьиджаб хила деза, духий тоьхна хила ца еза и йоӀ, шайн аз долчул а кӀаддина, качдина йоьлуш, къежаш хабарш дийца мегар дац оцу йоӀа. Лераме вежарий, нагахь санна хӀара вай дуьйцучух цхьа жимма шеко вай ялахь, хӀокхо дуьйцург хӀун ду те, баккъалла нийса дерг дуй те хӀара аьлла вай шеко кхоллаеллехьа, хоттийла аша иза шайн имаме. Я дика бусулба дин дойуш волу шайн бусулба вашега хоттийла аша иза. ВаллахӀи, сайгара дуьйцуш дац шуна хӀара. Баккъалла Ӏелам-наха дуьйцуш хазниг ду шуна вай дуьйцург. ХӀара дуьйцург Ӏелам стаг вац шуна, я ийманехь лакха хьалаваьлла стаг вац шуна, я шегахь цхьа доккха Ӏилма долуш верг вац шуна хӀара дуьйцуш. Делахь, хӀара дийцар бахьана ду-кх, лераме вежарий, хӀай лераме йижарий. Вайна юкъахь даьржина долчух сагатлуш, баккъалла и фитан дӀадала лууш юкъара, баккъалла цхьаъ хилла нийса некъа тӀехь хила лууш дуьйцуш ду шуна хӀара. Вай ирсе хӀусам хила лууш, вай дахар ирсе хила лууш дуьйцуш ду шуна хӀара. Баккъалла хьарам некъа тӀехь никахь дарехь бусулба нах ларбеш дуьйцуш ду шуна хӀара, лераме бусулба вежарий, хӀай лераме бусулба йижарий. Тахана ма дукха гина вайна, йижарий хуьлу, иштта вежарий хуьлу, цхьаьнга цхьаъ дуьйцуш, кхечуьнга кхин дуьйцуш. Дукха хьолахь ден-нанна хууш ца хуьлу шайн йоӀ хьаьнга телефон етташ ю, шайн йоӀ хьанна арайолуш ю, мича арайолуш ю. Да-нана Ӏуьналла деш хила деза шен доьзалхочун. Лераме бусулба вежарий, хӀай лераме бусулба йижарий. Тахана вайна юкъахь доттагӀалла леладар бохуш долу хӀума хьарам ду шуна. Цхьаволу ваша хуьлу, хӀара сан доттагӀа ю, хӀара суна вевзаш иштта цхьа бусулба йиша ю хӀара бохуш, телефон хьа а оьций, цуьнга цхьа хӀумаш язъеш, цхьа телефон етташ. Иза хьарам ду шуна, вежарий. Иштта йижарий хуьлу, хӀара сан одногруппник ву, хӀара сан одноклассник ву, хӀара сан интернет-друг ву бохуш, цхьацца вежаршца бистхуьлуш го вайна. Иза хьарам ду шуна, йижарий. Вай АллахӀа вовшийн доттагӀалла леладан иштта кхоьллина дац шуна. Вай АллахӀа цхьаьна тохархьама, вай дахар цхьаьна нисдархьама кхоьллина ду шуна. ДоттагӀалла леладар дац шуна ислам динехь, бусулба йоӀана, бусулба кӀантана юкъахь. Лераме бусулба вежарий, АллахӀ Дала нийса хин болу нийса новкъа тӀехь нисдойла вай. Ай лераме бусулба нах, вай АллахӀе доьху, хӀокху ислам динан вай пайдехь хилийтар. Вай АллахӀе доьху, вай цхьаьна тохар ялсаманехь. Вай АллахӀ Деле доьху, и шен лазаме хин йолу жоьжахатин цӀарах вай лардар. ВаллахӀи, ма эрча, ма боьха йогуш ю и жоьжахати. ВаллахӀил-Ӏазим, оцу жоьжахати тӀехь цхьа бӀаьрг негӀар туху сахьт даьккхина хьавеана волу стаг вайна гича, хӀокху дуьнен тӀехь ма цкъа а Ӏеса хир дацара-кх вай. АллахӀ Дала цхьа бӀаьрг негӀар туху сахьтана лардойла-кх вай оцу жоьжахатах. Баккъала ма хала хир ду иза ла, нагахь санна ислам дино хӀиттийна долу дозанаш вай хедош дӀадолхахь хӀокху дуьненахь. ХӀара хьарам ду шуна, хӀара мегаш дац шуна аьлча, цхьаболу вежарий хаало вайна, тӀаккха хьанал дерг хӀун ду те? ХӀокху дуьнен чохь самукъадала, сакъера йиш ца хилча, хӀокху дуьненах вай хӀунда кхоьллина те бохуш хуьлу цхьаверг. ВаллахӀи, и дуьйцуш волчу лайна ца хаьа те ша АллахӀ Дала хӀун дан кхоьллина ву хӀокху дуьненахь? АллахӀ Дала ма боху Къуръан чохь: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Адам, жин ша кхоьллина ма дац, шена Ӏибадат дайтархьама бен. ХӀай сан лераме ваша, хӀай сан лераме йиша, хьо АллахӀо шена Ӏибадат де аьлла кхоьллина ма ву хӀокху дуьненахь, хьайна ма-луъу сакъоьруш лела аьлла дӀахецна ма вац хьо. Ахь дийр-м ду хьайна луург, делахь чаккхенгахь бекхам хир бу хьуна ахь динчун. والحمد لله رب العالمين.